Nyuma ya kamiti ya kuunga mauri baria batari gutuika minista ndene ya thirikari ya kaunti ya Meru kurega mugwanja kiri 10 ba baria baikinyitie mbere yao, na nandi rwario ruru rwaumikire gukonia kwongerwa kwa ngugi kiri aminista bathatu baria bakurukirue. Wakiri Lucas Kobia kuuma Maua naariritie ugai bubu bwa ngugi cia obisi ingi kiri aminista bathatu baa, akiuga gutina thina kiwatho, indi batiamukira michara ya aminista babaingi kana bangi ngaukanio na mathuganio ja babaingi. Ni aria kinya anenkanirite mwerekera jwa buria gavana Kawira aombikia kuthithia kurio gutara aminista bangi ba obisi iji. Dennis Mugendi na nteto iji. Kaunti ya Meru itwikite nyomba ikwinina na akui kugwa niuntu bwa ndwa gatigati ka ma MCA na ngavana Kawira Mwangaza, rua baragwithirie maminista mugwanja baria Kawira arorotete, untu nawe araringire nkoro na agaira ngugi ciabo kiri bathatu baria barakurukirue, na ingi kunenkera munini wawe Isaac Mutuma, nandi wakiri Lucas Kobia na gututaruraniria mantu jaja kiwatho. Gukwithwa kwina rwaria rurwingi ki nteto cia kitha kuumbikana, muntu umwe kurungamira department kadhaa, lakini kibwakwa ndene ya sheria, mantu jara Kawira athithirie, aka appointire antu kenda baithirwa bai in an acting capacity, bathurirwe bai CEC in an acting capacity, kuromera wizara iu ingi kana department iu ingi. Na kisheria, muntu athuri ai acting capacity ni kumaanisha ati appointee kitine kiu permanently, na ikumaanisha atimenya kuriwa musara jwa kiti kiu permanently. Wira kisheria yuite aumba kunenkerwa allowances cia department iu, lakini atimenya kuriwa musara. Aria athira, aminista bau bakai no bakare kinya mianka 5. Term iria yethirire ya Kiraitu, Kiraitu athurite DG oke Tuchu, ai CEC wa finance, na atwire ari acting, na ari acting miaka 5. So, ikumaanisha kinya baa bathuri ba acting wou, no barie acting wou kuringana na bomba kuria acting wou kinya miaka 5 weu, lakini kenda management ya county ithirwe ibui, nyuma ya mieri kadhaa, ngwitikia gukethwa kwina ngwataniro, na ngwitikia thirikari ya Kawira Mwangaza ikaomba kubwithia fresh nomination cia ma CEC ba department iu ingi. Nkuruki naku akathira ati kugatwika uti ngwataniro ikonekana gatigati ka Kawira na ma MCA, Kawira akarazimika gwita ngugi na budget iria yari ya ngavana wa au kabere Kiraitu Murungi. Mwanka thaa ii, budget iria Kawira akuruta niyo ngui, na iria akaendelea kuruta niyo ngui, ni budget ya supplementary iria ni budget ya Kiraitu Murungi, budget yake itakilukwa bado. So, budget ya Kawira, riria igakilukwa, nirio akanjiria kuruta ngui na budget yake. Lakini budget kinya kuringana na sheria cia county, budget yithirwa i divided into two. Kwina budget ya development na kwina budget ya executive ya ofisi cia county. So, budget iria ya ofisi cia county niyo yeyanawa automatically na thirikari kana na ofisi ya Auditor General kuuma National Treasury. Mbeca iria ireleasawa yithirwa i 50% ya kurun the executive na kana kurun the government. Nandi kinya county assembly ikarega kulukia budget, ntuku ya ukulukia budget ya Kawira, budget iria ikethwa irometwe ni budget ya maendeleo. Itithwa i budget yonthe kiujumla. So, na nio nontu itukuromba kwithwa kwina ngwataniro ki ma MCA kana ki county assembly na thirikari ya Kawira Mwangaza, kenda maendeleo yamenya kwonekana, nontu maendeleo yatimenya kwonekana kethira gutina budget. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, muciini o Maua, kaunti ya Meru.